central government na abitara khoi free movement lehelagani national highways free movement lehelagani haba khoi pawafam kha phongdo ki balai rabani but phongdo ki bawafam se khoi mapung fana khoi implement tawang am karbra habagi pose tawang am dana dum tokrabani khoi manipur state ki bus thaba matamda koi mai thara halaki bagi pot so koi thengna krabani hojik lai base koi gi august ama fawgi manung da koi gi manipur gi lifeline or national highway sing se koi gi free movement ya 100 gadi koi gi struggle man haina koi campaign chatharagani haina koi gi coordinating body of trade union gi maike di fogdrok pale nakal amarom da mo koi gi center na koi gi national highway number 2 da koi miyam sathok sasin ya hanaba pressure torok padagi hojik se lakliba tang kunmapan chali bachai sigi tha sigi habe tara khoi gi tangku mapan sida khoi gi kangpo pida kuki zo council da silaka na koi mukoi gi ba mi fama kan phama kan da koi wa se khada ga dor haba pot am khak salai marak sida ani ji comparison da habe tara khoi somla kan gi site na khoi gi free movement ya handa ba dagi struggle mandana campaign tor kan habni asomda na mu center na pressure pirak padagi wa se khana ga dor haba pot am khak salai masi handak so dumak khoi gi free movement se leiba ngammoi hana khanbi brahma mangi dumaina dum ai umota ko ai mota ai ngasai hajar du ne ko party umari leise CSO gi di tawwe aba thoidok gen dong na tawre ai tare CSO gi di ko CSO ma thok om da na te bu je kanam dai ma thok na te je center na lambi chalan bu ji bo akoi ga kuki wari sana raga lambi chapa yani na khalli ba center ro adu ne na ko ngau gre ko hoi de rehab ki matang na kai da akoi gi CSO tawwe aba je rehab ki matang na kai da akoi gi demand khar le ba su gi kem jing do som da tam biro si taw biro su gi monitoring do khar phajan taw biro push taw di ya ba ko final decision ji di government na log ja da ne the government na log da ba decision ji bo moina CSO sing jo wari sanari akoi peace proc na wo na ri na public meeting da chaw meeting da ha rak ko je ma se akoi government gi role je CSO na taw re na ha ro ga chama na dra na adu maina saka ra hang ga chan ni ai da ko ai ani ju da lambi chalan mana taga chalan da se aini masa horo pada so haija gre ko sakar na thadare ba effort sing je logi angle da chapmana na yeng ba ngam ba ma change logi angle da chapmana na yeng se moi gi akoi gi lai ba lengak si gi constitutionally lengak si bu chalai ri ba group su aduga politician jing jo political parties jo ani mak se chapmana na yeng mam change ba som da na lengak na kan na wari chana raga kan na honari ngai da last ta loisala ko da BJP gi MLA amani thola ga tawwe yaroi kholoi chatpe yaroi ga na pang na ngakhala ga de madu gi potu gi oiba BJP gi political party sina na traga congress gi political party sina moi gi level da disciplinary action lawa manipur to gaina bo ne ja koi constitutionally assembly manung ga wari chana ji constitutionally masi gi poche akoi put up tawna ji constitution na kari hai no manipur sem gi ba merge taw gi ba article du na kari hai ge ha poto akoi constitution da nei na ji sida you can wana human right violate to thabak mayam tawraga democratic protest na haja laga kaim kana ro have je political parties in gisu masagi stand leibam change swai dana sakar sem do ne na poi ajan ba ko adigi asona kan na moi kamu na sakar thuai de ne koi sem yaw ro na poi da ba si je discipline yaw da ba du ba sai political party gi members in na masagi constitution da bind to da ba du ba nature du la how the explanation call to ngam da ba disciplinary action law ngam da ba adu na traga su adu mak to traga su moi gi marak ta reconcile to na ba yana da po to moi gi marak ta su reconcile to ko ma chang ro constitutional post constitutional political party amadi MLA di moi na oi ri ne ba CSO no oi na te ba adu na CSO mayam na meeting lising tra phamasu meeting lagam pham ta ga su political parties sing duna moi da will laita ta di CSO na pam do sumang pang wa aduna CSO ai ji just pressure group ne ko awa hoji gi engdu ji kai no ga na kuki zo council gi mi pham sida moi na lorok po warep to government gi favor da lorok tabra lorok tragadi kanana maduda support tawri kanana finance tawri adagi political wise madugi warep to da karamba political party gi karamba member na maduda bind tawra stand tawra chali ha poche yengmam change wa wai bo kaisu kai de akhoi ju sidai da akhoi ju lauri da ko mar da noi center na noi na akhoi na ha center tar tragadi noi to fo ga no political party im sem ga damni ga hairi da ada moi ju BJP de sum election song ju BJP de sum election ani mak to election laga group amana manipur kai bi aroi sum hai amana separate administration bang ri free movement pi roi sum hai mai te jara loi sum hai wari bo ko ada khoi sai de ku gi sang mo yaroi na hai bi karam da bu lei te wa yam sena ha da ko adu gi pot ne lai aduna ngasai gi sakana pami ba free movement sakana pami ba administrative kano se ngasai gi convenient ko adagi sakana pami ba peace sai bo wahi sai masi la ka do matab je
नाकन अनिमक हाइता नाकन अनिमक हाइदी कुकी का मैते की वारी नते अखोइना आइदी कुकी बो आया मतलब हाइदी अखोइदी आइदी इंडिजिनस पीपल हम हाइदने को इंडिजिनस पीपल की लेरिबा मोइने याउजरिबा पॉलिटिकल पार्टी में हमसे मोइ की पार्टी प्रेसिडेंट सिंह सिना मोइ की पार्टी की कॉन्स्टिट्यूशन से दा बाइंड तो लगा थम्बंग अमबा अदु मतमदा सरकार ना तौरेबा गवर्नमेंट हुजिक लेरिबा पीआर की गवर्नमेंट से सिजिना तौरेबा थबक सिगा तुनर चप्पा यारकनेबा अदु की तुनर चप्पा यारको मतमदा सीएसओ ना वारी सनरी से माइ पालक दोनेबा मोइने दी कैमदसु तुनर चता अखोइ सोमदना वासुंगा वांगांगदा अखोइना पीस की वा खतंगांग मोइ सोना गंदना खनाबै वा खतंगांग सेपरेट एडमिनिस्ट्रेशन वा खतंगांग इवन सुगी बाउदा मोइ की स्पोक्स पर्सन ओइबा साइलेंट ऑकिप ना हाय कोदा अखोइ मोइ की साना टीसी ओरमबदगी टेरिटोरियल काउंसिल सिना मोइ की डिमांड ओरमबदगी हुजिकती सेपरेट एडमिनिस्ट्रेशन सिना पॉलिटिकल डिमांड ओन गरे हारे सिनेबा अदोइ तादी सी हाय को तारगदी एमएलए सिंगदुना मोइगी पॉलिटिकल डिमांड सपोर्ट तौब तारगदी मधु असेंबली दा थोलागा नैनबम चंद्रा लमी जु चटपा याहंदा अदगी बाय फोर्स ब्लॉक अमजु थम अदो सेंटर नसु चरहन मसु ngамदा अदे पॉलिटिकल पार्टी मरतसु मोइ वारी सानदा अदुगा सीएसओ दसु काउसन बदुदी मोइ अचौबा याम चावबा मिस्टेक ने हमनिदा पब्लिक का एनिमी ओहलगा मोइना सुम एन्जॉय कनोसे कयनी पॉलिटिकल पावर एन्जॉय तौगे हायदुदी अदुदी है यारोयबा अदुना नसाई सगाना पामी पोची आई वाखंदा पॉलिटिकल पार्टी ना सरकार पामी पोट से सपोर्ट तौबको सपोर्ट तौदोइबा मोंगसी बीजेपी कन्न होनरी तंग हाइब नतबा गवर्नर की थ्रू द कन्न होनरी हाइब नतबा मोइ की मरद यानदब लेबा लेंगाक सेंब याददना लेइसे मोइ की मी तरा सोनाकन की मी तरा इंडिपेंडेंट यावरगा सिगी पोचे पार्टी प्रेसिडेंट सिंगना रिकॉन्साइल तौरगाना मोइ की अपा मधु असेंबली की फोर्थ फ्लोर दा कॉन्स्टिट्यूशनली नैना जेन हायरगा मधु पुतरक म संगेबा सिगी पोचे दा मसा मोइसु बीजेपी याव अमजु बीजेपी ना मणिपुर काइबे यारोय सुम हाय लंबी चलनी सुम हाय अदुगा मोइ कांगुदुना मोइ की लेबा पब्लिक जु सुम प्रोवोक सुम तौसलगा लंबी चलनुनु खोलुनु अदु चटपा तागदि नो सिरियसना अखोय सेपरेट एडमिनिस्ट्रेशन अखोय की एंसेस्ट्रल लैंड की दमक्सी तौदे यादमनि गाने इंजलगा सुम तौहलगा सुम येंगा लेबसे सी लेइ तागदि लंबी चटपै वाफम जिदि मंगला नम सुम ओइगिनि एना सुमाइन थमजगे।